Les fleurs de glace. Au cœur d'un hiver, plus froid que tous ceux dont les anciens se souvenaient, le village de Caël restait figé dans un silence de cristal. Perché au bord d'un lac gelé, entouré de montagnes blanches, il semblait suspendu dans le temps. Les flocons tombaient en silence, recouvrant tout d'un manteau d'argent. Mais ce n'était pas cela qui faisait la renommée du village. Non. Ce qui attirait les rares voyageurs courageux, c'étaient les fleurs de glace. Chaque année, à la nuit la plus longue, elles apparaissaient soudainement sur la surface du lac. Des fleurs translucides, aux pétales gelés, fragiles et parfaites, comme soufflées par un souffle de fée. Aucune main humaine ne pouvait les cueillir sans qu'elles ne se brisent aussitôt. On disait qu'elles n'étaient pas de ce monde. La jeune Elia, orpheline élevée par sa grand-mère, les observait chaque hiver depuis qu'elle savait marcher. Fascinée, elle passait des heures à les dessiner dans son carnet. Mais ce qu'elle n'avait jamais osé dire, c'est qu'elle entendait les fleurs lui parler. Une langue de givre, de murmures et de rêves. Un soir, poussée par un élan qu'elle ne comprenait pas, Elia quitta la maison en silence. La lune était pleine et le lac brillait d'un éclat bleuté. Les fleurs de glace tapissaient la surface comme un chant infini. Pieds nus sur la glace, elle s'avança sans frissonner. Une voix douce et profonde résonna dans son esprit. « Tu es l'élu, toi seul peux nous libérer. » Elle comprit sans comprendre. Les fleurs n'étaient pas simplement belles, elles étaient des âmes, des êtres anciens, piégés par une malédiction oubliée, condamnés à renaître chaque hiver sans jamais pouvoir vivre. Guidée par la lumière intérieure qui s'éveillait en elle, Elia se mit à chanter. C'était une mélodie qu'elle ne connaissait pas, mais que son cœur semblait réciter depuis toujours. Alors, la glace se fissura doucement, les fleurs se mirent à briller comme des étoiles, et une brise chaude souffla sur le lac. Une à une, les fleurs s'élevèrent dans les airs, se dissolvant en poussière d'argent. Le lendemain, on retrouva Elia, endormie au bord de l'eau, un sourire aux lèvres. Le lac avait fondu par endroits, comme si le printemps avait effleuré la glace en plein cœur de l'hiver. Depuis ce jour, les fleurs de glace ne revinrent plus. Mais chaque printemps, là où elles apparaissaient, poussait un champ de fleurs bleues d'une beauté irréelle, que l'on appelait désormais les fleurs d'Elia. Et certains affirment qu'en s'en approchant, on peut encore entendre une chanson venue du givre.